nochi, bon bini na un otro edishon di A-News. Awe nos ta na 25 di yüni di aña 2026. Mi nòmber ta Brenda Liley i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Tabatin temblor fuerte na Venezuela i a sinti esaki na Boneiru. Momentunan di teror den stadion di La Guaira durante teremoto fuerte na Venezuela. Mayornan por apliká pa dòbel yudansa via SZW i Akseso. Dabusi Motors presente na Mega Car Show ku deskuentonan te ku 6.000 dòler. Habitantenan na Boneiru a raportá ku nan a sinti un temblor ayera tardi despues ku un teremoto ku un magnitut preliminar di 7.0 a keda registrá serka di San Felipe na estado Yaracuy, Venezuela. Segun dato preliminar e temblor a sosodé pa 6:15 di atardi ora lokal i tabata situá aproksimadamente 30 kilometer for di San Felipe. Moveshon sísmiko a keda sintí na vários pais i isla den region, inkluyendo Venezuela, Colombia, Trinidad i Tobago, Aruba, Kòrsou i Boneiru. Na diferente bario di Boneiru residentenan a indiká ku nan a sinti edifisio i kas move suavemente pa vários sekònde. Algun hende a bisa ku kama, kashi i otro opheto den kas a move klaramente durante e evento. Outoridatnan di Venezuela a deklará estado di emergensia despues di a konfirmá ku dos temblor fuerte a sakudí e region nort di e pais, kousando morto, daño na infrastruktura, interupshon den transportashon i servisio públiko. Dos temblor, esta teremoto fuerte, a golpia e region nort di Venezuela riba djárason anochi ku un diferensia di apenas 39 pa 45 sekònde entre nan. Segun e Servisio Geológiko di Merka, USGS, e promé temblor tabatin un magnitut di 7.2 pa mas o ménos 4 minüt pasá di 6 di atardi ora lokal, siguí pa un di dos temblor di magnitut 7.5. Ambos temblor tabata relativamente superfisial i nan episentro tabata situá aproksimadamente 160 kilometer wèst di Caracas den e área di Morón i Yumare. USGS a klasifiká e evento aki komo un doublet earthquake, temblor omo, un término usá pa deskribí dos temblor grandi ku ta sosodé den e mesun region den un periodo di tempu masha kòrtiku. E temblornan a keda sintí den diferente parti di Venezuela i tambe den paisnan bisiña manera Colombia, Brasil, Aruba, Kòrsou i Guyana. Outoridatnan a konfirmá por lo ménos 164 morto. Tambe a wòrdu raportá kasi 1.000 persona heridá, miéntras ku vários persona a keda hospitalisá. La Guaira, e área kostero serka di Caracas, ta entre e lugánan mas afektá. Diferente edifisio residensial i komersial a sufri daño serio òf a derumbá. Na Caracas, outoridatnan a raportá daño na infrastruktura, interupshon di koriente. Aeropuerto Internashonal Simón Bolívar na Maiquetía a suspendé su operashonnan temporalmente despues ku inspekshon inisial a identifiká daño na e terminal. Ekiponan di emergensia a sigui ku e operashonnan di búskeda den e diferente lugánan afektá. Outoridatnan a indiká ku e evaluashon di daño i búskeda di persona desaparesí ta kontinuá. Nos di Energia TV a tuma kontakto ku periodista Julio Fonseca kual ta relatá momentonan di pániko i teror bibá den stadion na La Guaira, Venezuela. Durante un partido di Liga Mayor di Beisbòl profeshonal e temblor fuerte a sorprendé tur presente. Buenas noches pa tur esnan, ami ta Julio Fonseca for di Venezuela. Ayer yo estaba en el estadio de La Guaira cuando lo del terremoto que sacudió a Venezuela. Fueron momentos muy, muy difíciles que se vivieron allí. Yo estaba detrás del home, comenzó el movimiento de tierra, todos los dos equipos saltamos al terreno de juego y nos fuimos hacia la segunda base. En ese camino veíamos cómo se movía toda la estructura, se caían partes de los edificios que estaban alrededor del estadio. Ese estadio está a una cuadra, menos de una cuadra, a una calle del mar. La desesperación reinaba en esos momentos. Vimos cómo se desplomó el hotel donde estaban los familiares de varios peloteros del equipo de Delfines de La Guaira. Familia de Gorky Hernández, familia de Yesel Alfonso, de Macadán. de Chirinos, un lanzador. Lamentablemente, hasta los momentos han conseguido varios cuerpos. Fallecieron muchas de las personas que estaban allí. Se desplomaron tres edificios más alrededor. El campo de juego quedó destruido porque hay una raya, se abrió el campo. Nosotros tuvimos que saltar una cerca, una pared para poder salir. Y fueron minutos bastante complicados, bastante difíciles. Hay mucha, mucho, mucho, mucho desastre, casas caídas, gente en la calle. Y bueno, solamente nos toca pedirle a Dios que ayude a todo Venezuela en estos momentos. La Guaira necesita bastante ayuda, necesitan remover los escombros del hotel y de varios edificios. En Caracas también se cayeron varios edificios. Yo estoy ahorita en Maracay, ayer nos vinimos de La Guaira a Maracay, aquí en Maracay se cayeron dos edificios también. Una situación bastante compleja la que está viviendo ahorita Venezuela y para la cual pedimos, pues, toda la ayuda que se le pueda prestar en estos momentos aquí en Venezuela. Ami ta Julio Fonseca, for di Venezuela pa Energía Visión. Energia TV ta ekspresá nos profundo malkontentu i preokupashon tokante falta di komunikashon ofisial despues di temblor ku a sinti na Boneiru ayera, 24 di yüni. Energia TV no a risibí ningun komunikado ofisial for di KNMI, Departamento di Komunikashon, Crisis Team òf Gabinete di Gezaghebber. Mientras organisashonnan internashonal ta indiká ku komunidatnan afektá mester sigui instrukshonnan di outoridat lokal, na Boneiru solamente dos publikashon riba Facebook a wòrdu kompartí. Nos ta kere ku den momentunan di insertidumbre, e promé responsabilidat di gobièrnu ta mantené pueblo informá na tempu ku informashon ofisial, puntual i verifiká. Ora esaki no sosodé, hende ta bira dependiente di medio sosial, WhatsApp, rumor i spekulashon. Loke ta e situashon mas preokupante ta ku instansianan gubernamental regularmente ta logra yega na prensa pa kampaña, inougurashon i otro aktividat ofisial. Pa nos, esaki ta laga pregunta importante tokante preparashon pa situashon di emergensia. Si despues di un temblor no tin komunikashon adekuá ku prensa i pueblo, kiko lo sosodé den kaso di un tsunami, un desaster natural mayó òf otro kalamidat ku ta eksigí reakshon inmediato? Prensa ta un sosio indispensabel di mantené komunidat informá. Pa esei, nos ta spera un evaluashon serio di loke a pasa i medida konkreto pa garantisá ku e mesun problema di komunikashon no ta ripití den futuro. Lider interino di UPB, Yolina Crana, a manda un palabra profundo di forsa na pueblo di Venezuela debí na e tragedia di dos teremoto di magnitut haltu ku a enfrentá e pais. Crana a splika ku nan a tuma nota di konmoshon i e nesesidat grandi ku tin den komunidat pa un bon komunikashon den momento di krísis. El a relatá ku e meta struktural ta pa boga pa mas sosten. Nos di UPB ta kòrda nos hendenan na Venezuela ku ayera tabata tin basta efekto di e teremoto ku a pasa. Tambe foral nos hendenan di Venezuela ku ta biba akinan i ku tin famianan na Venezuela ku kisas nan famianan ta pèrdí òf nan no sa den ki estado nan famianan ta. Dus nos di UPB ke duna di konosé ku nos ta kòrda famianan aki den orashon. Tambe nos ta konosé ku e situashon ku e airport internashonal ta será awor aki i ku esaki tambe ta trese su molestianan nesesario huntu kuné. Tambe nos a komprondé di e selekshon di beisbòl ku mayoria di nan a pèrdè nan famianan. Ta un situashon hopi ferfelu i manera m'a duna di konosé, nos di UPB ta keda kòrda tur famia i foral esnan ku ta biba na Boneiru tambe ku tin famianan i konosínan na Venezuela ku e situashon aki den orashon. Nos a tuma nota bèrdat ku tabata tin un tiki konmoshon ayera tokante di e komunikashon en kuanto di esaki. Mi ta komprondé ku tin e nesesidat den komunidat tambe pa ora tin susesonan asina aki pa tin un tiki mas komunikashon tokante esaki. Ta algu ku nos lo bespreek intern pa wak kon nos por fasilitá di un manera ku ta mas satisfaktorio den futuro. Lo atendé ku problema di awa ku keda para den sentro i ku ta kousa molèster pa peatonnan den e fase tres di Kaya Grandi, kual lo dura seis luna pa asina drecha e desagüe kompletamente. Liguino Leito, waarnemend direkteur di RNO ta kompartí mas informashon. Ora awaseru kai dilanti di BC, en bèrdat e awaseru kana un tiki mas dilanti kon ku nos. Nos ta spera ku nos por a solushoná e problema aki òf kuminsá riba dje promé ku e temporada di awa kuminsá. Na e momentonan aki nos a kuminsá, nos a duna opdracht pa e fase tres di Kaya Grandi. El a dura un tiki, esei nos a duna nos diskulpa p'e tambe. El a dura un tiki, nos tabata focus mas tantu tambe pa nos wak kon nos ta bay solushoná e problema di awa. Awor ki nos tine definí, nos a e proyekto ta wòrdu repartí den tres den tres fase. E promé fase nos ta kuminsá focus riba e desagwe ku tin dianchi di di Subway, nos ta bisa dilanti BC, pa nos solushoná esei. Despues simultaneamente tambe nos ta kuminsá ku e trabounan den Kaya Grandi, kaminda nos ta bay sigui ku e fase tres di drecha Kaya Grandi, e kaya di Gios. Anto e de laatste fase di henter e proyekto lo ta drecha e kaminda ku ta kuminsá for di dilanti di Subway, e kaya sin nòmber ei, anto e ta finalisá te na Telbo. E proyekto lo dura aproksimadamente seis luna. E ta awor ku nos ta den deliberashon ku e kontratista tambe i nan pa nos por hasiel e mas efisiente posibel pa evitá ku e por tin molèster pa pa públiko. E kaya ta keda habrí. Esei ta nos focus, nos ta keda nos ta keda pa mantené e kaya abrí i pa nos hasi e e trabounan pa evitá ku tin molèster pa e komersiantenan einan i públikonan tambe ku ta hasi uso di e fasilidatnan den kaya. Pa baha velosidat di vehíkulo i protehá peaton, lo pone un drèmpel i hasi konekshon ku otro kaya na final di Kaya Grandi, miéntras tambe lo drecha e desagwe den e último fase di Kaya Grandi. Liguino Leito, waarnemend directeur di RNO ta amplia riba e tópiko. Mane mane mi indiká un tiki mas detaye di kon e konekshon ta bai para bira Kaya Grandi ku e kaya kaya parti pafó ku kaya Kòrsou lo wòrdu konektá huntu den forma di un di un bisa un verhoging, un drèmpel ku lo wòrdu pone einan tambe ta pa garantisá tambe siguridat Pa hendenan ku ta kana e banda i tambe pa outonan. Nan ta nan obligá di baha nan velosidat e ora ei, entonces e ta den konbinensia pa nos tur e ora ei. E desague ku mi a indiká ku ta pasa den for di kaya di Subway, e ta pasa den Kaya Grandi i lo bai finalisá na un kaminda sentral. Esei lo bi bira de laste fase di e Kaya Grandi ku e reparashonnan tambe ku nos ta bai hasi di esun fase dos ku na sierto kamindanan ku lo wòrdu forsá. Nos ta pone atencion na esey tambe. Caya Grandi lo keda bunita y ama nos di Directie RNO lo haci todo por todo pa nos haci el e mas miho posibel. Waarnemend directeur di RNO, Ligwino Leito, a splica cu Caya Sur Bartola ta den fase final y a parti esaki den dos pa evita molester. E parti dilanti di Maria Dal ya ta cla, mientrastanto tambe tin trabou planea pa Caya Prinses Marie y mas caya cu proximamente lo cuminsa traha riba nan. Si tur hende tuma nota, awor ke nos ta bezig den fase final di e kaya di Sir Bartola, nos a parti el den dos tambe pa evitá ku tin ménos molèster. E parti di dilanti Maria Dal nos a kompletá. Awor ke nos ta na e parti final kaminda e ta bay finalisá na Kaya Grandi. E pakiko nos a nos a hasi el den pida asina aki tambe ta pa evitá ku tin ménos molèster. Tambe mirando ku manera mi a bisa ku e trabounan di Kaya Grandi ku nos ta bezig den preparashon pa nos kuminsá kon kuné. Nos tin tambe e kaya di Prinses Marie tambe ku nos ta bay hasi simultaneamente kuné. Nos ta bezig ta prepará i nos ta bezig ta konsultá tambe ku tur e e habitantenan di e den bisindario ei pa nan tambe ta prepará pa e e trabounan ku ta bay tuma lugá einan. Dus Sor Bartola nos ta den fase final kon kuné. Prinses Marie, nos ta bay cuminsa cu ne, anto esey tambe ta conta pa Caya Grandi den e tres fasenan cu mi a indica. Señor Bartola ta finalisando den algun siman. Den algun siman e ta wordo finalisa, keme esey nos ta nos ta caba cu ne, si tur hende ripara nos ta caba cu e grondverbetering, anto despues ta bini den proximo simannan e asfalt ta wordo basha, anto e parkeerplatsnan tambe ta wordo pone. Esun di Kaya Grandi nos ta papia di for di otro siman, dia 29, nos ta kuminsá ku e kontratista ta kuminsá ku preparashonnan. Por ta e no ta preparashonnan visual, pero ta preparashonnan ku nan ta hasi pa nan por kuminsá e pa e trabou. Anto esei tambe ta meskos ku ta bay tuma lugá na Prinses Marie. Prinses Marie talves bosan ta lo bay weta mas tantu aktividat ku tuma lugá den Kaya Aruba. Nos ta kuminsá kon kuné. Anto despues pa e sobra parti di Prinses Marie ku einan tambe ku nos ta bay bezig ta focus pa drecha e desagwe einan tambe. Televidente, nos ta pidi bo atenshon pa nos informenan polisial di djaluna 22 di yüni te ku djarason 24 di yüni di aña 2026. Djaluna 22 di yüni, alrededor di kuartu pa nuebe di anochi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente entre dos outo na altura di krusada di Kaya Internashonal i Kaya Maximiliana Chiana Rosario. Pa falta di dunamentu di preferensia, e dos vehíkulonan a dal den otro. A hasi tèst di supla ku ámbos shofùr i no tabata tin indikashon tokante uso di alkohòl. Personal di ambulans a hasi chekeo médiko ku ámbos shofùr, pero no mester a transportá niun persona pa hospital. Un di e shofùrnan a haña but pa manehá sin reibeweis i sin seguro bálido. Djaluna, 22 di yüni, a drenta keho di kiebro den un establesimentu di hóreka na Kaya Korona. Deskonosínan a haña akseso na e edifisio i a bai ku entre otro un televishon di 40 inch di e marka Samsung i diferente bibida alkohòl. Ta investigando e kaso aki. Den oranan di atardi di djamars 23 di yüni, polis a tene kòntròl di tráfiko riba kaminda La Union. Aspirantenan di polis huntu ku guiadónan di práktika a para i kontrolá 14 vehíkulo. A duna 11 but pa e siguiente violashonnan: sinku a bai pa manehá sin faha di seguridat bistí, dos pa manehá sin seguro bálido, un pa manehá sin reibeweis bálido, un pa manehá sin hèlm bistí i un pa manehá miéntras no tin bista kompleto for di stul di shofùr. I tambe un pa manehá sin ámbos plachi di number. Durante e kòntròl a konfiská un machete. Tambe a detené un shofùr pa manehá bou di influensia di alkohòl. A hasi un tèst di supla kuné na e sitio debí ku e tabata mustra diferente karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. E tèst a duna indikashon ku tin uso di alkohòl. Na warda di polis a hasi un análisis di rosea i a resultá ku e shofùr a konsumí alkohòl, pero no a surpasá e límite permití pa lei. A lag'é den libertat. Djamars 23 di yüni, alrededor di 25 pasá di 10 di anochi, Meldkamer di Sentral di Polis a risibí notifikashon tokante un atrako armá riba kaminda di Lagun. Dos persona maskulino, probablemente entre 17 pa 18 aña di edat, di kua unu ku arma di kandela den man, a sorprendé un siklista i bou di menasa a bai ku su baiskel elektróniko, telefòn, pòtmòni i su tas. Despues e sospechosonan a bandoná e sitio na pia i e otro riba e baiskel den direkshon ost. KPCN ta pidi un i tur ku por a mira, tende òf sa algu tokante e atrako armá aki pa yama 715 8000 òf e liña di tep anónimo 9310. Investigashon den kaso ta andando. Habitantenan di Kaya Monseñor Nieuwindt na Tera Kòrá ta eksigí solushon urgente pa akumulashon di awa ku ta kousa aksidente den nan kurá. Leonard Santiago a duna den detaye e risiko i pèrdidanan material ora outo pèrdè kòntròl i slip drenta den nan propiedat. El a hasi un yamada urgente na outoridatnan pa frena e situashon peligroso aki. Leonard Santiago ta duna mas informashon. Pa años kaba e habitantenan di Tera Kòrá di Kaya Monseñor Nieuwindt ta pidi yudansa pa e situashon ku tin ta pasando aki, ku kada bes ku ora ku awaseru kai nos tin un aksidente den kurá di kasa. Awor si nos ke un solushon mas pronto ku posibel pa evitá mas choke. No, na e momento aki no tin yu heridá, pero outonan si a heridá, kasanan a heridá. Pa 10 bia kaba kasa wòrdu heridá, kurá wòrdu dechá di nobo i awor ki ban wak tiki dia atrobe seguro a bin kòfer pa drecha kurá e kasa. Besiñanan a skucha e outo, nan tin un impakto duro. Pero e mi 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 post mi yamada mas tanto ta na gobièrnu pa ban atendé e asuntu aki pasobra. Ta basta. Mi bisa, nos a wara hopi ora awosi ta basta. Anto si por ta ku nan tuma akshon, anto bario mes lo tin tuma akshon pa ban pari ku e ora awaseru kai pa nos buta un bloke ku autonan no bin ariba pa evita ku tin choke den kuranan atrobe. Su propiedatnan ora kibrá, ainda tin unu ku a wara kuater luna sin por regla. Anto nos lo tuma akshon di nos man pa atende kai. Kada bes ku awa kai ta e situashon aki. Kada bes ku awa kai, un tiki awa kai, ta e situashon aki. Nos a hasi sufisiente yamada, a bin pone drèmpel, pero a bin pone drèmpel den kaya robes. E kaya mes ku mes lo pone drèmpel, no a pone drèmpel i aksidente a keda pasa. Nunka nos a yama, nos a bin dilanti na notisia, pero awe si tabata e kusa, manera dama yena nos tambe yena, nos a kansa. Nan a trese na nan konosementu, nan a keda bin bèk, pero nunka mas a bin bèk. Pero aksidente si a sigui pasa. Si situashon Ta difícil pasobra temporada di aguacero a cumensa, ya nos por mira un situacion ferfelu aki, comensamento di e bario Terra Corá, con un dempel que tin basta aña beciña pidiendo yudansa pa un dempel nobo pa yuda con e situacion aki. Pasobra awe un beciña yama nos bisa cu tin accidente dor cu ora nan pasa na e E situacion aki ke ta mane un lagun, anto aynan auto pasa, muha su tayernan, anto direccion di e cas un auto a drenta causando basta daño material, tirando muraya abou. Ami Carolina Alvarez reportando for di bario Terracorá con e situacion, pidiendo yudansa de parte di beciñanan di e bario aki. Shaina Piqueur di SZW a splika e yudansa nobo kompensashon dòbel pa yu ku kuido intensivo. Esaki ta un sosten finansiero pa famianan ku un yu ku malesa grave ku mester di kuido èkstra kontinuo. Mayornan por apliká via un formulario ora e mucha tin tres aña, kaminda un outorisashon di dòkter di kas ta esensial pa haña kualifikashon. Kompensashon dòbel pa yu ku kuido intensivo ta un kompensashon ku SZW ta otorgá na mayornan ku yu ku tin malesa òf un aflikshon ku ta buta ku nan tin limitashon físiko òf por ta e yu tin ADHD, e por tin. Otro tipo di malesanan ku ta impidí ku e mes por bijvoorbeeld baña su mes, bisti su mes, kome su so, tipo di kosnan asina. Anto esei ta buta ku e mayornan tin un kuido un tiki mas èkstra. Ta p'esei nos komo SZW ta bai kuminsá awor aki na yuda e mayornan ei ku e kompensashon èkstra aki pa nan por kubri e gastunan. Un mayor por hasi su petishon na momentu ku e yu tin tres aña di edat te ku dishete aña. I naturalmente nan mester entregá nan formulario di aplikashon i tambe e kuido mester wòrdu determiná, e kuido intensivo mester wòrdu determiná dor di un dòkter. No ta algu ku bo por hasi gewoon asina serka nos. SZW mes no por determiná esaki, ta p'esei nos a pidi Sentro Akseso Boneiru pa e yuda nos ku e parti aki. Sentro Akseso ta esun enkargá ku ta yuda e mayornan yena e formulario si nan mes no por yen'é. Na Sentro Akseso tin un dòkter ku ta stipulá esaki, determiná. Na final di e evaluashon aki tin un grupo di dòkternan spesialista, MAC, fisio, ku ta bai kontrolá i determiná si en bèrdat e yu ta rekerí di kuido intensivo. Na final di esaki, Sentro Akseso ta duna SZW un atvis, anto basá riba e atvis ku nos haña di Sentro Akseso, nos ta pasa over na Aprobá òf desaprobá e petishon ku wòrdu entregá. Ku kompensashon dòbel pa yu ku kuido intensivo, gobièrnu ta boga pa aliviá e karga ekonómiko di e mayornan ku tin ku duna kuido èkstra kontinuamente debí na malesa grave di nan yu. E siudadanonan por aserká tantu ofisina di SZW komo Akseso pa haña mas informashon tokante aplikashon pa esaki. Shaina Piqueur di SZW ta duna mas splikashon. E petishon aki por hasi for di promé di yüli. Por download e formulario for di nos website di SZW òf por yama na Sentro Akseso na nan number di telefòn 717 7300 i traha un sita i einan nan por yuda e mayornan pa yena e formulario. E pago ta bai ta un bes pa luna huntu ku e pago normal di kompensashon pa yu i e ta bai ta e mesun bedrag, 239, mesun kos ku esun di kompensashon pa yu normal. Informashon por haña semper riba nos wèpsait di www.rijksdienstcn.com. Ta bai riba e tabla di SZW Boneiru i por pasa na bali serka nos akinanan òf por yama na e number di telefòn 715 8707. Tambe por manda un WhatsApp riba e number di kinderbijslag ku ta duna kompensashon normal ku ta 795 4734 òf por yama na Akseso tambe ku ta 717 7300. Willem Cecilia representante di PBNO a elaborá riba e kuestion di piska mas bango ku reda den lus di e deklarashonnan di James Finies di BHRO tokante derechonan di pueblo indígena. Cecilia ta boga pa kaba ku desinformashon i trese klaridat hurídiko pa asina balansá tradishon ku legislashon. PBNO ta insistí riba un proseso transparente pa monitoriá leinan lokal segun e norma i reglanan di Nashonnan Uní. Nos a tuma nota di e alterkashon ku a tuma lugá pa ku e peska artesanal, pasobra nos tin ku bisa esei pasobra ta piskadónan lokal ku ta tira nan nètnan dilanti di waf, anto e ta un fenómeno ku ta keda ripití su mes tur aña. Anto e aña aki nos a tuma nota ku ta tin sierto problemanan, sierto ku hendenan mester tene nan mes regla i tur e kosnan ei. Pero esei naturalmente pa nos komo Plataforma Boneiru Nobo i Mas Outónomo no ta e problema. E problema si a bira ku ora bo ta haña ku e otro grupo ku ta Bonaire Human Rights Organizations di señor Finis a drenta den e asuntu i a usa e situashon ei pa enfatisá kon Hulanda aparentemente ta interviniendo den nos asuntunan i ta stroba e peska artesanal ku ta tuma lugá. Anto nan ta frame komo tal pa asina nan ta pleita pa pone Boneiru bèk riba e lista di Nashonnan Uní di paisnan ku no ta goberná nan mes. Anto esei nan ta keda ripití kada bes, kada bes i kada kos chikito ku pasa den e komunidat aki nan ta gar'é i nan ta hasi polítika barata. Nan ta usando piskadónan, por ta mañan ta kunukeronan, otro mañan ta trahadónan ku nan ta usa e manera ei pa pleita nan kaso pa trese Boneiru bèk riba e lista di paisnan ku no ta goberná nan mes. Señor Cecilia a ekspresá su preokupashon tokante e insertidumbre kousá dor di promesanan polítiko irealisabel ku ta drenta nos hogarnan. Cecilia ta enfatisá e nesesidat pa un operashon struktural ku Hulanda pa asina duna nos pueblo e progreso i klaridat nesesario. El a rechasá kualke intento pa kousa polarisashon den e komunidat di Boneiru. Ta spera ku señor James Finies ta skuchando bon i pasobra mi nos di Plataforma Boneiru Nobo ta bisa ku Boneiru no ta bai riba e lista di paisnan ku no ta goberná lo mes. Esei ta imposibel kaba, kasi imposibel mi por bisa, pasobra nunka mi por bisa 100%, pero mi ta bisa kasi imposibel pasobra asta den korte i korte mas ayá, korte mas alto a duna un sentensia ku e E ponensia ei no lo bai sosodé. Pero nan ta keda hasié, sí, nan ta trese polémika den e pueblo di Boneiru i nan ta trese, nan ta polarisá nos na e momentonan aki, pasobra laga nos ta franko, nos ta un pais, un isla den desaroyo, nos tin un laso direkto ku Hulanda, Plataforma Boneiru Nobo ta bringa pa mas derecho pa nos tin y Bonaire Human Rights Organization ta ta net a contrario e no ke bay bringa pero e ke kita tur e derechonan anto bolbe cuminsa di nobo bek atrobe. For di aña 1955 no nos a pasa pa nos nan a kita nos for di e lista y nos no ta bay subi e lista mas anto pesey e tipo di cosnan ta trece polarisacion pasobra ta berdad. Boneiru tin hopi hulandes europeo ta kana rond. Awor mester bai hasi algo kontra dje. Awor ta nos mester hasi esei. Nos mester bai wak den Hulanda kon pa restringí pasobra nos a papia di imigrashon i emigrashon i esei nos tin ku bai balansá nan den otro. Esei nos tin ku bringa p'e. Pero nos no ta bai bisa si, pero e ta Hulanda su falta, anto pone nos riba lista, anto Nashonnan Uní mester bai bringa pa nos derechonan konforme artíkulo 73, asina asina e ta e ta sigui bai. Dus nos nos no mester usa e un simpel trahadó. òf un simpel piskadó òf un simpel kunukero pa bai bringa un kos ku no ta posibel, pero bo ta trese polarisashon den e komunidat si. Djabièrnè 26 di yüni for di 4 di atardi te ku 9 or di anochi lo tuma lugá un mega car show na parking lot banda di postkantoor den Playa. Tabusi Motors lo ta presente ku deskuentonan te ku 6000 dòler riba tur vehíkulo, huntu ku ofertanan eksklusivo pa e evento. Diferente banko tambe lo ta presente pa brinda informashon tokante opshonnan di finansiamentu. Mañan nos tin e Mega Car Show na Playa Parkeerplaats pariba e postkantoor fo'i 4 or pa 9 or anochi. Anto nos ta awoki kinan pa welcome boso anto mustra boso un tiki di e prijsnan anto e autonan ku nos ta bai tin. Nos tin e garantia pa e autonan pretu riba blanku den un manera ku nos tin 25% di tur e parts tambe riba e isla i si pa kualkier kaso un di e parts nos no tin nan anto mester wara pa nan yega nos tin riba e garantia skibí ku e kliente ta haña un auto di Avis sin paga for free den e tempu ku ta dura pa nos drecha e outo. Anto asta pafó di garantia, si e outo mester bai service òf wòrdu drechá, e kliente ta haña 50% off di un rental pa un outo. Nos tin un model nobo ku ta e Avatar ku pa promé bia ta bai ta na e car show aña aki. E ta un model eléktriko luxury ku ta un outo Ku bo no a wak riba kaya promé di Boneiru, anto na Kòrsou tambe el hende ta bai loko p'e, paso no ta algu normal bo ta wak riba kaya. E ta un outo eléktriko, tambe nos tin nos Deepal ku ta outo eléktriko tambe, pero tambe nos tin e Deepal G318 ku ta un hybrid, esei ta un gasolin i eléktriko huntu, anto e ta un off-road SUV, ta tambe hopi konfortabel pa kore riba kaya. Anto nos tin nos line ku tur hende konosé, nos Changang line ku e ta e mama di tur e linenan, abou di dje ta kai Deepal ku Avatar. Esei ta e outonan gasolin di Changang ku nos tin. Anto na e car show nos bai tin tambe. I nos tin deskuento hopi atraktivo riba tur e outonan aki, te ku 7000 dòler òf riba e Unikey ku ta patras di mi awoki. Anto riba hopi otro outo nos tur outo tin deskuento. Anto Esei nos ta lag'é pa ora boso bin mañan anto boso por wak nan den persona. Nos tin e dipo di mas grandi riba e isla pa piesa pa outo, anto esei ta e punto mas importante pa nos pa nos tin nos outonan riba kaya, anto si algu pasa nos por drecha nan mesora anto no mester warda dos luna, un luna pa piesa yega, anto hende ta keda sin outo. Bo no por laga un kliente sin outo pa asina largu. So piesa ta nos Ya, biggest achievement mi lo bisa ku tambe nos tin nos garage aki bou di edificio, anto nos tin un off-site garage ku nos tin un body shop, nos tin un paint paint box pa paint e outonan, anto un full repair, anto ya service area pa tur nos outonan di Changan, Deepal i Avatar. Kon e prosedura pa obtené un outo di boso ta? Ta basta fásil, dus por bin kinan na e showroom bunita ku nos tin aki tras. Anto un di nos salesmen sa bin yuda, anto fo'i einan por kis kua outo, por kis dos tres outo, anto nos ta traha quotation pa e dos tres outo, anto no mester informashon di banko nada, gewoon mester bin ku ID, anto por traha e quotation, asina por bai banko kuné, anto e kliente ta besprek ku e banko, anto fo'i einan nos ta bai dilanti ku e ya e loan ku e banko a duna e kliente. Laatste aña danki Dios nos ta tin hopi hopi hende pa bin tuma un quotation serka nos, te ku nos mester lo keda un ora i mei mas largu, anto e bankonan mester lo keda ku nos pa nos por a kaba sera tur e kontraktnan, tur e quotationnan pa tur nos kliente. Dus ku Dios ke aña aki nos ta asta mas druk, dus mi ta avisa tur hende bin un tiki mas trempan pa nan por bin anto enjoy e car show sin mester warda hopi largu pa haña nan quotation. Dus aña aki nos tin un model nobo aki patras di mi, e Avatar. Esaki ta un line bou di Changan ku ta eléktriko i e ta un luxury line. Dus un outo ku bo no a wak promé riba kaya, un outo ku ta diferente di tur kos otro ku ta wak riba kaya. Dus mi lo bisa si bin trempan pa bo por wak tur kos trankil, no tin hopi hende, no tin un rush. Anto nos tambe tin nos Changan models ku ta outonan di gasolin. Anto nos tin nos model di Deepal ku ta outonan eléktriko i tambe nos tin un hybrid ku ta e G318 patras di mi, e off-road SUV. Pero tambe ta hopi komfortabel pa kore riba kaya, den playa, bai kas, bai trabou. Ta mi outo favorito di tur. Dus si, nos tin un selection hopi grandi pa tur hende, fo'i tur prijs. Anto nos tin deskuento hopi hopi atraktivo. E ta bai te ku 7000 dòler off pa nos outonan. Dus esei si mi ta look forward to. Mireia Tijm di Stichting Winawan a duna detaye di evento Taste of Suriname Culture, ku lo tuma lugá djasabra 27 di yüni den Parke Isidel. Esaki ta pa organisá den luna di emansipashon i e meta ta pa uni bario i krea un ambiente safe pa selebrá herensia, kuminda i tradishonnan surinameño na Boneiru. Op aanstaande zaterdag 27 juni organiseert Stichting Winawang een Taste of Suriname Culture. Waarom? In het kader van de Emancipatiemaand van het Openbaar Lichaam Bonaire is Stichting Winawang gevraagd om namens de Surinamers een leuke activiteit te organiseren, of in ieder geval een activiteit te organiseren in het kader van emancipatie. Want we hebben een gezamenlijke geschiedenis. Op zaterdag aanstaande organiseren wij Taste of Suriname Culture. Wat hebben we op die dag? We hebben dansen natuurlijk, want Surinamers houden van dansen. We hebben een bingo. We hebben een workshop Sranantongo. We hebben een leuke fotoboot voor culturele kleding waar je mooie foto's kan maken. We hebben een stukje van onze eigen geschiedenis. We hebben culturele dans. En natuurlijk, niet onbelangrijk, we hebben eten. Veel eten. Verschillende soorten Surinaamse keukens zijn hier gerepresenteerd. Dus kom op tijd. We beginnen om 6 uur. De eerste 75 bezoekers krijgen een gratis snackbox met alleen maar lekkere Surinaamse snacks. Dus nogmaals, kom niet te laat, want anders zijn al die stands uitverkocht en dan vind je de hond in de pot. Dus daarom kom op tijd. Televidente, asina nos a yega na final di edishon di E-News pa awe 25 di yüni di aña 2026. Mi ta deseá un felis anochi i te mañan.